Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Валерий Газаев шаерамы улӥсь выжы калыкъёсын котырес ӝӧк сьӧрын кенешиз. Алнаш ёросысь Казак-Гуртысь школа, нылпи сад но куинь урамъёс арня мында вутэк улӥзы, тулыспалэ кезьытъёс сэрен вукынмиз. Удмуртиысь тужгес арлыдо вылӥ дышетсконни юбилейзэ пусъе: Удмурт кун университетлы 90 ар. «Театральное Приволжье» фестивальлэн улосвыл люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтэмын, кык коллектив вормись луиз. Туннэ Удмуртиын Валерий Газаев ужаз. Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Удмуртиын пӧртэм выжы калыкъёсын но пӧртэм конфессиосын ужан амалъёсын тодматскиз. Вераськон озьы ик ӝутэмын вал тужгес но усто ӵектосъёсты Россилэн мукет улосъёсаз но пыӵатон сярысь. Удмуртиысь пӧртэм выжыысь калыкъёслэн одӥг ӝӧк сьӧрын пумиськылонъёссы — со сям-йылол ни. Шаерамы калыкъёс куспын керетон-ченгешонъёс ӧвӧл. Ӵошен ужало, малпан-мылкыдъёссэс проектъёсы гожто но улонэ пыӵато армянъёс, азербайджанъёс, удмуртъёс но бигеръёс, ӟучъёс но башкиръёс. Мимала вордӥськем ӵектосъёссы пӧлысь 12-ез Президент фондысь оглом 13 миллион манет пала грант утӥзы. Та арлы нимысьтыз поддержка тӥни та фондъя сётэмын Яр ёрослы, проект нимаське «Губитур». «Дондыдор», тани туж тунсыко проект, кудӥз арысь аре нимысьтыз поддержка басьтэ та фондысь но, соос арысь аре тыршо озьы ик удмурт культураез азинтыны. Шаерамы улӥсь пӧртэм выжыосысь но пӧртэм осконъёсын калыкез огазеян амалъёс трос. Кылсярысь, туэ нырысьсэ православной черк конфессиос куспо спартакиада ортчытӥз. Солы луыса иудейёс, мусульманъёс, православной осконэн адямиос куасъёс вылын шахмат шудонын кужымзэс мертазы. Шаерамы 13 ар талэсь азьло усьтэмын но ужа вань выжы калыкъёсты огазеясь корка но Эшъяськон юрт. Я объездил много в силу своей профессиональной деятельности, поэтому это, могу с уверенностью сказать, это лучший дом дружбы, который на территории Российской Федерации. Поэтому, наверное, и межнациональные отношения строятся очень мирно. Удмуртиын ченгешонъёстэк уло 100-лэсь ятыр выжы калыкъёс. Котькудӥзлы луонлыкъёс кылдытэмын аспӧртэмлыксэ утьыны, азинтӥськыны. Озьы бере, шаермылэсь адӟем карыны луоно мукет улосъёслы но. Самое главное для этих людей, которые сегодня здесь собрались, почти 200 человек, для них это оценка их труда. Всем может показаться, что ну чё там, пой, пляши, делай вон школу блогеров. Да нет, конечно же, это труд, это такой же труд, как и любой другой, потому что мы вот за таким вот благополучием очевидным, да, не видим той иногда работы, которая происходит. Вылӥ дунъямын йӧскалык политикая министерстволэн ужез. Солэн кивалтӥсез Лариса Буранова йӧскалык ужъёсъя федерал агентстволэсь данъетсэ басьтӥз. Елена Плотникова, Альбина Вылегжанина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 35 куриськон заявка вуэмын ву кунмем сярысь Алнаш ёросын, мийым одӥг вал. Теплосервисын ӵапак та огазеяськон кыл кутэ ёросысь вугумыос понна валэкто. Туэ музъем 2 метрлэсь ятыр кынмемын. Солы луыса ик Казак-Гуртысь школа, нылпи сад но куинь урамъёс вутэк арня мында улӥзы. Елена Слесарева азьланьтоз. Алнаш ёросысь Казак-Гуртысь Клубной урамын кык мур гуос. Теплосервисын ужасьёс нырысь гумыосты, бӧрысь соослэсь кынмем интыоссэс шедьтыны куинь нунал мында тыршизы. Дыр трос кошке. Уге куке но колхозэн кыскем гумыосъя ужкагазъёс, схемаос кылемын ӧвӧл. Соин улӥсьёслэсь юалляськыса гинэ тодыны луэ трубаослэсь кыстӥськон интызэс. Та выллем югдур ваньмаз сямен гуртъёсын. Нош кынмем вуя вазиськонъёс трос, туннэозь 35 ни, мийым одӥг гинэ вал. Как выяснили раскопки, замёрз ремонтный бывший участок под дорогой на глубине 2 метров. Глубина промерзания, как оказалось, более 2, 2,10 метра. Ярам, урамысь колонкаын ву ӧз кынмы, верало гуртоос. Сотэк мукет ульчаосы яке ошмесэ ветлоно луысал. Бон секыт но, бон семьяе муртэн эшшо секыт ини, мынам ярам. Пудое но парсьпие сяна ӧвӧл но огнам. А ведь семья муртэ ваньмыз кулэ, миськыны но, мар но. Мисьтаськыны уг луы ни машинаосын. Туж секыт. Туж секыт ке ни, пудоен уката трос ке. Ну, ми трос нуллӥськом. Литров 200 у нас уходит, это точно. Казакгуртын вузы кынмиз куинь урамъёсын, кыказ ульчаосын нимаз кӧня ке юртъёсы гинэ ву уг вуы ке. Клубной урамын тямыс коркаосы но мерлыко юртъёсы: школае, нылпи садэ, эмъяськонние, клубе. 17 числоысен тӥ куинь нунал ужамы школаын дистанционно, садик уже ворсаськемын с четверга, с понедельника школьникъёс поттӥмы каникулэ. Кыӵе ке но арын вал. Ну, не сыӵе трослы ворсаськылӥмы. Одӥг, кык нуналлы. Но тӥни тазьы, чтоб перекопали всю улицу, ӧй вал на ай. Ну, туэ кезьыт куазьёсын, видимо, гуртын туж тросэзлэн пырись вуос мурӝолъёстӥзы даже кынмемын. Мынам аслам лично мурӝолам картошке кынмемын. Теплосервис Казакгуртын ужъёссэ 18-тӥ южтолэзе йылпумъяз. Ӧнерчиослы быдэс арня кулэ луиз. Клубной урамын улӥсьёслы ву сётӥзы толон уин. Ноку со вуоз мукет кык ульчаосы, тодмо ӧвӧл. Теплосервисын пусъё: улӥсьёс асьсэос янгышазы. Ву гумыос улон юртъёсы мурдалая куронъёсты чаклатэк пыртэмын. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ву гумыоссы толалтэ кынмылӥзы Кез ёросысь Сюгур черкогуртын но. Озьы туннэ бадӟым сюлмаськонъёс вайо сюресъёс амен лэсьтэм ву кошкон гумыос. Соос но та дырозь шунамын ӧвӧл на. Та нуналъёсы поселениысь сыӵе интыосын тракторъёсын лымыез донгало. Нош юрттоз-а таӵе амал, вераны шугъясько. Золгес шунды сётӥз ке, дак туэ выёмгес кадь потэ мыным. Сюрес вамен водопроводъёс вань ке, весь ваньмыз кынмемын, музъем кынмемын, зол кынмемын, ву вылӥетӥ кошкоз, музъеме уз пыр. Малпасько, кыдёкысь гуртъёс пуксёзы кӧня ке нуналлы, ветлыны уз, потаны уз быгатэ, солэсь кышкасько. Элькунысь спасательёс тудвуэз пумитаны дасесь ни. Шуръёсысь ӧз пуштытъян ужъёс ортчозы оштолэзь кутсконын. Ньыль ёросъёс заявка келязы. Котькуд ар Кез, Балезино, Глазов но Сюмси ёросъёсын та ужъёс быдэстӥсько. МЧС-лэн управлениезлэн чакланъёсызъя, туэ тудву вить ар талэсь азьло кадь ик ӧръяськыны быгатоз. Элькунамы азьланьтӥське «Ивортэ, кытын вузало кулонэн» нимо огъя Россия акция. Со улсын туннэ пӧсь телефон линия радъяськиз. Адямиос наркотикъёсын эшъяськыны кутскем муртъёслы юрттэт сётон сярысь валэктон басьтыны быгатӥзы. Ачиз акция кыстӥськоз та арня пумозь, со арлы кык пол радъяське. Наркотикъёсты вӧлмытонэн герӟаськем ивортонъёсты экран вылэ поттэм телефон номеръёсъя сётыны луэ. Кылем арын адямиослэн вазиськемъёссыя 39 йыруж, 150 административной куронъёсты тӥян пусъемын. Килограммлэсь ятыр наркотикъёс таламын вал. Та акция межедын сыны, татын ми врач-наркологъёсын ӵош ужаськом, и котькуд адями может веран кыӵе ке дуно информация, кудӥз ке милемлы, оперативной информация, кудӥз ке милемлы кулэ луоз адямиосты задержать карыны, яке висись, наркотикъёслэсь зависимый адямиос сярысь консультация басьтыны врачъёслэсь. Шуэръяськыса мынӥсь автомобилез питраназ ыбылыса гинэ дугдытыны быгатӥзы Кез каргуртысь ГИБДД-ысь инспекторъёс. Со сярысь кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Инспекторъёслэсь дугдыны куронзэс водитель санэ ӧз басьты, бадӟым ӝоглыкен пегӟыны ӧдъяз. Сюрес вылын кышкытлык кылдытӥз. Ыбем бере гинэ дугдӥз, йыртэмасез ӝегатӥзы. Руль сьӧрын Кез ёросын улӥсь 38 аресъем кудӟем воргорон пуке вылэм. Юыса машинаен ветлэмез понна со азьвыл но кыл кутонлы кыскамын ни. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. «Наша инициатива» вожвылъяськонын вормисьёс тодмо луозы. Огъя конкурсэ 332 проектъёс ыстэмын вал. Соос пӧлысь 293-ез вормизы. Пусйымон, туэ вожвылъяськонын вормисьёс кылем арен ӵошатыса 20 процентлы тросгес. Ӵектосъёслэн огъя дунзы 209 миллион манет. Элькун коньдэтысь со вӧзы 180 миллион манет висъяны чакламын. Завьял ёросын 19 кичӧлтонъёс вормисе потӥзы. Соос пӧлын Шор Постол школа но. Отчы 1,5 миллион манет пала уксё компьютеръёсын выль класс усьтыны вуоз. Берлозэ кык компьютеръёс та школае 2006-тӥ арын басьтэмын вал. Мукетъёсыз эшшо но вужез. Со сяна, соос ӧжыт, быдэс класс ӵошен дышетскыны уг быгаты. Вань пиналъёс урокын уг вутто пуксьыны, и кӧтсы ӝож луэ. Соин йырын мынам но кӧты ӝож луэ, ваньзэсты дышетыны умой уг пӧрмы шуыса. Процессорзы вуж, и выль программаосты отчы закачать карыны ваньзэ уг луы. Собере туж каллен ужало ини, тани одӥгез компьютерлы шонертэм нажать карид ке системный блокез, со уз ужа ни. Та сюлмаськонэнызы дышетӥсьёс гуртоослы вазиськизы, соос дурбасьтӥзы проектэн «Инициативное бюджетирование» программае пыриськыны. Кичӧлтонзы коньдонэн берытскиз. Выльдэм компьютер кабинетсы выль дышетскон арлы вуыны кулэ. Отчы мебель, 10 компьютеръёс, со мында ик лего-конструкторъёс, интерактивной доска быньтӥялозы. Туэ дышетскон арысен Камбаркаысь одӥг номеро лицейын Менделеевской класс усьтэмын. Сыӵеос быдэс Россиын ньыль гинэ. Пиналъёс тямысэтӥ классын дышетско. Та нуналъёсы соос тодосъя тур улсын Ижкаре вуылӥзы, экскурсиосы ветлӥзы. Менделеевской классын дышетскисьёс школа программаез ортчем сяна ватсаса тодон-валанъёс басьто хими, алгебра но мукет со выллем тодметъёсъя. Асьсэлэн верамзыя, со туж тунсыко но бадӟым луонлык усьтэ вылӥ дышетсконниосы пырыны. Таӵе классъёс дышетскон арысен «Экология» йӧскалык ӵектос улсын усьтэмын. Со быдэ вуымтэослэсь экология ласянь тодон-валанзэс будэтон вылысь чакламын. Азьпалан егитъёслы ӧнер басьтэмзы бере ужан интыос висъяны малпало. Ӵектос улсын пиналъёслы очно но заочно амалъёсъя тодон-валан сёто Менделеев нимо Россия университетысь тодосчиос. Удмуртиысь тужгес арлыдо вылӥ дышетсконни юбилейзэ пусъе. Удмурт кун университетлы 90 ар. Тужгес бадӟым вузлэн будон сюресэз педагогика институт бордысен кутскиз. Туннэ УдГУлэн тодос удысъя азинсконъёсыз пусйымон. Дышетсконни «Наука» йӧскалык проектэ пыриське. Со улсын математикая «Урал» центр кылдытэмын, научно-технологической азинсконъя кык выль лабораториос усьтӥськизы. Соин ӵош вуж усьтӥськем дырысен ик удмурт филологи ӧр но азинске. Гедра Митрей вал татын университетын доцент, и со нырысь ик кутскиз учебникъёс гожтыны, дышетон книгаос, соин ик со дырысен удмурт кыл но литература ялан кошке аръёс пыр. Аръёс пыр кошке, и туннэ со специальность луиз ини нимысьтыз институт. 90 ар ӵоже УдГУ трос тодмо адямиослы шонер улон сюрес бырйыны юрттӥз. Пӧртэм аръёсы сое улосвыл министръёс, суредасьёс, олимпи чемпионъёс но йылпумъязы. «Театральное Приволжье» фестивальлэн улослы люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Ужрад туэ кыкетӥзэ ортчиз. Отчы пырисько Приволжск федерал округе пырись вань субъектъёс. Улослы люкетаз вормисьёсты данъян Чайковскийлэн вордӥськем интыяз, Воткакарын ортчиз. Светлана Добрякова пыр-почгес. «Театральное Приволжье» фестивальлэн улосвыл люкетаз элькунысьтымы 70 коллективъёс пыриськизы, нош со 1200-лэсь трос артистъёс. Таиз кыкетӥез ужрад, нырысетӥяз 55 коллективъёс пыриськизы вал. Театрен тунсыкъяськисьёсты, гуртъёсысь коллективъёсты фестиваль будыны валтэ, шуо ӧнерчиос. Нош соос ёросъёсын ӧжыт ӧвӧл. Тани Вотка ёросысь «Чингыли» театр студия 93-тӥ арысен ужа. Кызьы вера кивалтӥсьсы Раиса Шестакова, фестивальлы шуыса ӟуч выжыкылъя «Лобась корабль» возьматон дасязы. Милемлы комедийноезгес больше ярало. Сӥзён серекъянгес, соиз умойгес пӧрме. Но вот сыӵеезгес утчаськом, улонысь учыръёсты, сыӵе серемон каждый адями мед со ассэ тодмалоз. Таиз «Маленькая история» нимо спектакль. Сое Сарапулысь «Точка» театрысь артистъёс возьмато. Со пичи адямилэн улонын ассэ утчамез сярысь. Сыӵе учыръёс улонын ӧжыт ӧвӧл, пусъё отын шудӥсьёс. Та спектакль «Театральное Приволжье» фестивальлэн улосвыл люкетаз гран-при утӥз. Мукетыз вормись коллектив — Воткинскысь «Золотой ключик» центр студия. Соос табере фестивальлэн валтӥсь люкетаз пыриськозы. Вуоно субботае, театрлэн нуналаз, 27-тӥ числое, 2 часын Удмурт филармониын луоз трансляция быдэс ПФО, 14 субъектъёс но подключиться кариськозы, и татын асьме Удмуртиын итог подводиться кариськоз. Нош оштолэзь пумын Удмуртие люкаськозы вань 14 субъектъёсысь вормись коллективъёс. Соосты йӧскалык театрлэн сцена вылаз данъялозы. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ лулчеберет но искусство удысын тыршисьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Удмуртстат таӵе лыдпусъёсты шарая. Элькунамы сизьым театръёс, куать концерт огазеяськонъёс, 525 лыдӟет юртъёс, 40 музейёс, 586 клубъёс. Туннэ культура удысын 6,5 сюрслэсь ятыр улосчиосмы тыршо. Пусйыны луоз тодмо кырӟасез Алёна Тимерхановаез. Солэсь «Жингрес» куаразэ тодмасьтэмез ӧвӧл. Туннэ Алёна пӧртэм проектъёсы пыриське, шуим ке, ум янгышалэ. Та дыре но уж юлтошъёсыныз ӵош этнопроект бордын ужало. Тимерхановаен ӵош кырӟаны мылкыд карисьёсты утчало. Та этнопроектэ пырозы кырӟасьёс но, и кин быгатэ шудыны инструментэн. Милемлы кулэ али адямиосты бырйыны, учкыны, соосын ӵош репетиция лэсьтыны. И собере уже малпаны, кытчы ми потом. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.